Ena vola saka ni Jeremaia na kena wase saka e 13, ena tikina e 23. Kaya na iVola Tabu, sa vakatanitaka rawa li na kai Iciopea na kulina, se na lepate na kena tavu tonotono? Kevaka kina dou na qai rawata mo dou caka vinaka ko i kemudou sa dau cakava na ka ca. Ni sa yadra, ni bula vinaka tale mai na luve saka ni Kalou, ko ni sa tiko rawa saka tale ena dua tale na mataka vou, dua tale na macawa vou, dua tale na macawa e veivakarautaki tiko kina ena noda bula na Turaga. Kila ni oqo na iotioti ni siga ni vula o Me ena yabaki 2021. Da vakavinavinaka ni da vakayagataka na mataka edaidai ena nona veivakarautaki na Kalou me da rogoca tale na vosa ni Kalou. Au gusu tiko kina ni Kalou, gusu tale tiko ni First Light Gospel Ministry, meu vakayadra, au vakabula tale yani vei kemuni ena mataka edaidai, ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi ena mataka nikua, au sa sureti keda de rawa ni ka vinaka me luluqa na uluda, da qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo nu rokovi, na Kalou e kilikili mo nu dokai. O kemuni na Kalou na Dauniveibuli. O kemuni na neimami iVakabula na kawa tamata. Kemuni na Kalou dau veisotavi, dau veimaroroi voli tu ena neimami bula. Takoso tu na mate, na leqa, na vakacalaka, ia ko ni maroroi voli tiko ga mai na neimami bula ena bogi me yacova tale tiko mai e dua tale na mataka vou edaidai. Kemuni saka tale ga ni solia tiko vei keimami na inuinui bulabula. E dua na siga ko ni na talevi keimami lesu tale mai. Ka nu vakadeitaka tiko vei keimami ni sega ni cavacava ni bula na vuravura keimami bula tiko kina edaidai. Ka ko ni sureta tiko kina na yaloi keimami me keimami vakanuinui tiko kina na dua na bula e vinaka cake, na bula e tawamudu, na bula e sega kina na rarawa, na oca, na vutugu kei na taqaya, me vaka e taqaya saka tu kina na neimami vuravura se na vanua o Viti ena gauna edaidai. Neimami Kalou, ena mataka edaidai keimami lako tale mai vei kemuni ka vakatusai keimami ni keimami tamata bale ka keimami tamata ivalavala ca. Dau vuqa na gauna na ka keimami dau vakananuma, cavuta ka dau vakayacora, nu sega saka ni dau vakarokorokotaki kina na Kalou levu. Keimami sa masu tiko kina ena mataka edaidai, ni yalovinaka na Kalou me keimami vosoti kei na neimami dui matavuvale ka vakasavasavataki ena nomuni dra ka tiri mai Kalivari. Neimami Kalou, na nomuni vosa vakarau tale me keimami na veiwasei saka kina ena mataka nikua. Me sa kerea na Yalo Tabu, koya duadua ga e tiko vua na laiseni ni kena dau vakatavulici na nomuni vosa. Ni yalovinaka na Kalou ni vakavulici keimami ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era sa dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena dua tale na mataka vou edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, mo sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro, e neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka edaidai ka toka vaqo na kena rorogo: hard work. Na kena qaravi se vakavinakataki na yalo ni tamata. Na noda lesoni sa kerei de rawa ni ko ni lako mada mai vata kei au ena vola i Osea, ena kena wase e 2, na tikina e 18. Osea, na kena wase e 2, na tikina e 18 kei na tikina tale ga e 19. Ka na tikina oqo: In that day, ena siga koya, underline-taka na siga koya, I will make a covenant for them. Au na cakava, na Kalou e cakava na veiyalayalati. Sega ni o keda, na Kalou. Ia na ka bibi me baleta na veiyalayalati se veivakabulai. E cakava na Kalou, initiate-taka na Kalou vakataki koya. E sega ni merit na kena vakayacori na veiyalayalati me da vakaitavi kina ena kena nakiti me vakayacori na veiyalayalati, me vakayacori na veivakabulai me baleti keda na kawatamata. Ena tikina e 19, e kaya na tikina e 19, "I will betroth you to me," ia ko na musu kemudou vei au, "in loving kindness forever." Ena dua na loloma, na loloma e tawa mudu. Ia na grace, se oya na veiwekani lomani, na ka vuni me baleta na veiyalayalati. Na vu ni nona vakayagataka na tikina e 19 oqo o Osea me kaya kina o koya, ena loloma, ena tikina e 19, ena loloma e tawa mudu. Baleta ni cakava tiko na Kalou na veiyalayalati oqo vei keda na tamata ivalavala ca. E sega ni da deserve taka me caka vei keda e dua na ka vinaka vaka oqo. Ena vuna e kaya kina ko koya, e caka tiko oqo ena loloma tawa mudu ni Kalou. Ena vuna e vakatokai tiko kina na veiyalayalati oqo ena vica na mataka sa oti eda sa tauri vakavoli tiko mai, se koya na covenant of grace, na veiyalayalati ni loloma. Ia na veiwekani lomani, ena mataka edaidai eda na taura kina e vica na vakasama me baleta na kena vakavinakataki na yalo ni tamata. Ena nomuni iVolatabu, ena vola i Jeremaia, ena kena wase saka e 17, ena tikina e 9, na tikina ni iVolatabu kilai levu. Kaya na iVolatabu, "The heart is deceitful." Ni sa veivakaisini na yalo ni tamata. Above all things. Au vinakata mo underline taka tale ga na tikina oya, all things. Ena ka taucoko e kilai rawa, qo e dua na ka vakasisila, na ka dau veivakaisini, deceitful. Sai koya na yalo ni tamata. Koya oqo, koya e kaya tiko na noda lesoni, heart work, koya e vinakati me vakavinakataki. Koya e vinakati me qaravi. Ka da na tara ena mataka edaidai na iwalewale kei na nona gaunisala na Kalou me vakavinakataka kina e dua na yalo ni tamata. Sa kaya rawa tiko vei keda na iVolatabu, ni o suka wale ga vakalailai i muri, mai na wase 17 tikina e 9 oya. Lesu vakalailai i muri ena tikina, wase 13, ena tikina e 23, o koya na tikina eda veivakayadrataki kina ena mataka nikua. E rawa vakacava vua e dua na kai Iciopea me vakatanitaka na kuli ni yagona, na loaloa ni yagona, kei na lepate na tavu tonotono ni yagona? E sega ni rawa vei rau oqo me rau veisautaka, sai koya na roka ni yagodrau. E kaya na tikina oqo, ia e vaka tale ga kina na noda tamata ivalavala ca. E sega ni rawa ni dua na tamata e veisautaka na nona tamata ivalavala ca me valavala dodonu. E dua na ka levu oqo, koya e bibi kina na lesoni eda tauri vaka ena mataka edaidai. Ia o cei ga e rawa ni veisautaka? Ena vanua e curu mai kina vakavinaka, sai koya na covenant kei na nona veiyalayalati na Kalou, me mai qarava na cakacaka ni kena vakavinakataki, sai koya na yalo ni tamata, sai koya na heart ni tamata. Baleta na ka taucoko na veiwekani eda cakava na tamata, e vakatau ki na heart. Ke o lotu, cakava, veigadreva, na ka vinaka mo vakayacora, ia me veisau na heart. Kevaka na sega, ena veisau tu ga na yago, na yalo ena sega, ena vakayago tu ga na lotu. Kevaka vinakati e dua na lotu vakayalo ka vakaidina, the heart needs to be changed. Ia kevaka e sega ni veisau na yalo ni tamata, rogoca, Ena lotu tu ga vakayago na tamata, ena boi yagoyago tu ga na lotu ni tamata ni vunau, ena vakadewataka yagoyago tu ga na ivunau se na vosa ni Kalou. Koya e ka bibi kina na ulutaga kei na lesoni edaru taura tiko ena mataka tale edaidai. E dua tale na kena icavuti e vakayagataka o Isikeli, ka tiko ena noda lesoni ena vola i Jeremaia na kena wase 24 na tikina e 7, me baleta na yalo ni tamata. Na yalo ni tamata e tukuna vaqo o Jeremaia na kena wase 24 tikina e 7, e vaka e dua na vatu na yalo ni tamata. Ka vinaka meu wilika na tikina oqo vei keda ena mataka nikua me vakadeitaka na vakanananu oya. Na vatu oya e kaya tiko na Jeremaia wase 13 tikina e 23, e vaka na nona saga e dua na ka Iciopea me veisautaka na kuli ni yagona. Kila eso na tamata polopoloa ena gauna edaidai se loaloa, o sa ra cata dina na roka ni yagodra, ra vinakata me bau damudamu se vulavula na roka ni yagodra. Ia sa ka rawa tiko vei keda na vosa ni Kalou, e sega ni rawa oya. Sega ni rawa ni da veisautaka. E vaka kina na nona sega ni rawa ni veisautaka e dua na tamata se i koya na yalo vatu e tiko vua. Ia oqo na veiwekani lomani, au vinakata meu tukuna rawa vei keda ena mataka tale edaidai. Oqo e sega dina ni rawa ni veisautaka e dua na tamata ka dau rawarawa ni tobo se tagavi e dua na tamata e se tiko vua na yalo vatu. Se bera ni kauta laivi na Kalou na yalo vatu e tiko vua. Se mani vaivei na nona vakamacala. Se mani vaivei na nona ivunau ena itutu ni lotu e vakaitututaki kina. Se nona rogo levu na tamata e muri koya. Na veiwekani lomani, ena rawa ni ko tomika ni se tiko ga na yalo vatu, ni se sega na Yalo Tabu, ni se bera ni basika na hard work ena nona bula, baleta ni sega ni rawa ni vakacabera rawa na nona itukutuku ki Kalivari. Baleta e connection na message of Calvary se redemption vata kei the change of heart. Nanuma na ivola ni Cakacaka na kena wase e 1 na tikina e 8, ni sa lako mai na Yalo Tabu. Ko oqo na isosomi ni yalo vatu. Na yalo oqo ena dau tukuni au. He will witness of me. Na nona lako mai na Yalo Tabu, na Yalo Tabu ena dau mai laveti Jisu kei na ka sa cakava oti ena noda bula na veivakabulai ka mai cakava o Jisu ena delana mai Kalivari. E dua na indication. E tukuna na qase levu ni vuravura o Ted Wilson ena nona presentation na 777 ena slide naba 9. E kaya vaka kina o koya, a good indication to spirit-filled is the type of message we present. It must be grace and blood-centered message. Ena indication ni sa veisau dina na yalo ni tamata, kau kaya tiko kina, na kena irogorogo, na nona ivakamacala, na ka tauca na tamata e muri ira, na veiwekani lomani, e sega ni vakatautaki kina se i koya na veisau ni yalona, ni yalo ni tamata oya. Sa vinaka, au wilika wale ga vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo. Wase 24 ena ivola i Jeremaia, ena tikina e 7. Ka na tikina e 7: Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina. A rogoca oya. Na Yalo Tabu e kena inaki me ra kilai Jisu kina. Ia kevaka era laveti qase levu, era laveti talatala, era laveta na soqosoqo lotu, e sega ni laveti kina o Jisu kei na ka levu, kei na vosota levu ni nona kasiviti, warolaki, vakalolovirataki, vakamatei, vakaluveiwaletaki, ena vuku ni nona mai vinakata me vakabulai keda na kawatamata. Kevaka e sega ni tukunikataki oya, ia e duatani na yalo e tiko vua. Meu wilika sobu. Rogoca na ka e kaya na tikina oqo. Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina, to know me. Lako mai kea na vakasama ni knowledge. Ni sa i au ko Jiova. Ia era na yaco me ra noqu tamata, kau na yaco me nodra Kalou, ni ra na lesu mai vei au ena lomadra dina. Le lesu vua na Kalou begins in the heart. Sega ni tekivutaki e tuba na noda talairawarawa. Sega. Talairawarawa na ikarua ni ka. Na naba dua ni vanua e tara na Kalou ena ligana me veisautaka, sai koya na loma ni tamata, na liga vata ga ka veibuli, na liga vata ga ka lauvako ena delana mai Kalivari, na liga vata tale ga oya ko eda vulica tiko ena mataka nikua, heart work. Ko e cakacaka na loma ni tamata me veisautaka, kauta laivi na yalo vatu, vakaisosomitaka ena yalo vakalewe. Wase 36, lako mada mai na wase 36. Ena vola tiko ga nei Jeremaia. Na turaga oqo na nona ivola e focus vakalevu o koya. Vosoti au, na vola i Isikeli, ena kena wase 36. Isikeli e vosa vakabibi o koya ena vakasama ni kena veisautaki na yalo ni tamata. Rogoca na ka e kaya na tikina oqo. Ena tikina e 26, wase 36, ena vola i Isikeli. Ia au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou, ia na Yalo Tabu. Ia kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. O cei e cakava tiko oya? Na Kalou. Nanuma ena Kalatia wase 4 na tikina e 6, e kaya na tikina ni Vola Tabu oqo, because you are sons of God, it is God that send forth the Spirit of his Son into our heart. Sega ni o qase levu, sega ni o talatala, sega ni soqosoqo lotu. It is God that send forth the Spirit of his Son into our heart. Ena vuna e vakadeitaka tiko kina na tikina oqo, ena vica vata na drau na yabaki sa oti, udolu na yabaki sa oti, sa tekivu parofisaitaka voli tiko mai kina o ira na nona tamata na Kalou. Jeremaia, Isikeli, Osea, ka da vulica tiko na nodra ivola ena mataka talei edaidai. Sai koya ni Kalou o koya ena mai cakava na cakacaka ni veisautaki ni yalo ni tamata. Heart work, koya noda ulutaga tiko ena mataka talei edaidai. Noda mai wilika sobu. Au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou. Ia kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. Au na kauta tani tale ga mai vei kemudou na yalo vatu. Ia na cakacaka ni Kalou. E kauta laivi na yalo vatu, solia vei keda na yalo vakalewe, na yalo vou, na Yalo Tabu. Tikina e 27. Kau na vakacuruma ki na lomamudou na yaloqu. Na yalo, ko cei e cakava tiko oya? O yau, ka tiko na Kalou ya, kau na vakacuruma ki na lomamudou. Na veiwekani lomani, qo na cakacaka ni veiyalayalati. O koya sa veiyalayalati makawa tiko mai kina na Kalou mai na gauna sara nei Osea. E vo e 150 na yabaki ni mai basika ko Jeremaia, sa tukuna rawa tiko mai o Osea oya, koya noda lesoni tiko ena mataka talei edaidai. Ni qai mai basika ko Jeremaia, e se bera ni ra kau vakavesu na Isireli ki Papiloni. Se bera ni ra kau vakavesu ki Papiloni, sa tukuna rawa tiko vei ira o koya o Jeremaia ena nona ivola ena lesoni eda tara tiko ena mataka talei edaidai. Ka vaqo ko Jeremaia, ni na yaco na gauna ena siga koya, in that day. Rogoca meu wilika na ka e kaya ko Jeremaia. Vakaraitaka ko Jeremaia ena kena wase 31, tikina e 31. Behold, the days are coming. Na siga cava koya e lako tiko mai oya? Ko na siga koya ena mai veisautaka kina na yalo vatu, kauta laivi na yalo vatu, solia na yalo vakalewe. Ia na ka e veiyalayalati tiko mai kina na Kalou. Sa tukuna rawa tiko mai na Kalou ni na mai cakava vei keda, tabu saka yani, na tamata. Au kaya tale, se vo e 150 na yabaki me mai lasika ko Jeremaia, sa tukuna voli tiko mai o Osea oya. Mai tukuna tale ko Jeremaia ni se bera ni ra kau vakavesu ki Papiloni o ira na mataqali e rua, na mataqali i Juta. Se bera oya, na veiwekani lomani, sa tukuna rawa tiko vei ira o Jeremaia. Ia na veiwekani lomani, ena tikina e 27, na inaki se na gagadre e sega ni veisautaki wale tu ga na yalo, kau laivi na yalo vatu, soli na yalo vou, na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou, me qai mai duri wale tu ga yani. Sega, e solia vata tale ga na Kalou na indication ni sa vakayacora na Kalou na veisau vinaka oya ena nona bula tamusaka yani e dua na tamata. Tiko na tikina e 27. Ko na kila vakacava ni dua na tamata sa veisau na yalona, sa cakacaka na liga ni Kalou ena yalona? Tikina e 27, ka na tikina e 27: Kau na vakacuruma ki na lomamudou na yaloqu, ka vagolei kemudou mo dou muria na noqu ivunau. Ia dou na vakabauta na noqu lewa ka cakava. Na veiwekani lomani, qo na ka ena cakava na Yalo Tabu ena nona bula tamusaka yani e dua na tamata. Qo na veisau, koya e kaya tiko na Kalou, tukuna vaqo na Kalou ena wase 13, tikina e 23, ena vola i Jeremaia: E sega ni rawa ni dua na kai Iciopea me veisautaka na roka ni yagona, me veisautaka na lepati na tavutonotono ni yagona. Se ena ivakadewa solia tiko o Isikeli ena mataka talei edaidai, sai koya me kauta laivi na vatu ena yalo ni dua na tamata, me solia tale na yalo vou. Ka vei kaya tiko i ke, na Kalou duadua ga e vakayacora oya. Ena vuna au rogoca tiko kina ni toka rua, toka tolu, toka vakavataka o koya ena tikina oqo. Ka ko koya, ko i au, au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou. Dua oya. Kena ikarua, ia kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. Kena ikatolu, kau na kauta tani tale ga mai vei kemudou na yalo vatu. O cei e cakava tiko oya? Na Kalou e cakava na cakacaka oya ena noda bula. Sega ni o keda. The hard work, e nona cakacaka na Kalou. Ia oqo na nona cakacaka ni loloma na Kalou ki vei keda. Au sa nuitaka ni rawa ni da na tomika vakavinaka na tikina oqo. Dua, e sega ni rawa ni veisautaka na tamata na yalo vatu me soli vua na yalo vou, sega, na cakacaka ni Kalou oya. Kena ikarua, ni ka e dusia tiko vei keda na noda lesoni ena mataka talei edaidai, sai koya na yalo vatu oya, na veiwekani lomani, e dodonu me kau laivi ena nona bula tamusaka yani e dua na tamata. A sega ni dodonu me tiko e keri na yalo vatu. Na gauna e buli keda kina na Kalou ena ivakatekivu, matai, e buli keda meda bula ka tawamudu, in his likeness, or to be like God, to live forever. Vata kei na kena ikarua, na nona itovo. Na nona itovo na Kalou eda vakaitovotaki kina. E meda reflectaka na nona itovo ni loloma na Kalou. E rawa, e gadrevi kina, sai koya na kaukauwa ni Kalou. Ia na vanua e lako mai kina na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu. E ceguva na tamata. Ia na gauna e solia kina na Kalou na Yalo Tabu, the power, the dunamis, ki na nona bula tamusaka yani e dua na tamata, se na tamata, vei keda na kawatamata ena ivakatekivu na Kalou. E rogoca, e kaya na iVola Tabu, kevaka drau vinakata me drau enjoytaka ka tawamudu na bula tawamudu kei na kena itovo, ko veiliutaki kina na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu, ko rau ceguvi kina. Qo na kena condition, drau kua ni kania na vuanikau. Na siga drau na kania kina na vuanikau, drau na vakayalia kecekece kina. E rau a kania na vuanikau, e rau vakayalia kece kina, da vakayalia na bula tawamudu, basika mai kina na ibulubulu kei na mate. Da vakayalia na Yalo Tabu, kena isosomi mai na yalo vatu. Da vakayalia na itovo ni loloma, kena isosomi mai na veicaci se na hatred, ko e tu ena noda vuravura ena gauna edaidai. Ia rogoca, eda vakavinavinaka, PTL, praise the Lord, vei Jisu se vei Kalivari. Ko i qo ko e restore-taka lesu tale vei keda. Sa i koya na tolu na ka bibi oqo, o koya eda vakayalia ena vuku ni valavala ca. E tukuna matata vei keda na iVola Tabu oya. Beleti Kalivari. Lako mada mai vata kei au ena nomuni Vola Tabu, ena vola nei Jeremaia, ena kena wasaka e 11. Vola Isikeli, ena kena wase e 11. Lesu wale ga vale i muri, ena tikina e 19. Isikeli wase e 11, ena tikina e 19. 18, ni vosoti, ena wase e 18, ena tikina e 19. Na nona talia vata toka ena tikina ni Vola Tabu oqo na lesoni me baleti Kalivari, kei na lesoni me baleta na kena veisautaki na yalo vatu me yalo vou. Au via vakamacalataka baleta oqo e dua na vanua e levu era dau mai sese tiko kina. Wase 18, ena tikina e 31. Rogoca na ka e kaya na iVola Tabu. Kaya na tikina e 31. Vosoti au, wase 18, ena tikina e 31. Wili mada ga na tikina oqo. Dou biuta tani vei kemudou na nomudou ivalavala ca kece ga, dou sa dau caka cala kina, ka vakavoia na lomamudou kei na yalomudou. A cava dou mate kina, oi kemudou na mataqali i Isireli? Na kena vakadewa vakaperetania, au vinakata meu tomika, meu vukei keda tale kina na mataka nikua, kaya na tikina: Then I will give them the heart, and I will put a new spirit within them. Ia koya, rogoca, na Kalou, I will in them and take the stony heart out of their flesh and give them a heart of flesh. Ia na cakacaka ni Kalou, ia na cakacaka ni Yalo Tabu ena noda bula. Na vanua, na veiwekani lomani, au vinakata meu wilika vei keda ena mataka nikua, koya e sema kina vakavinaka vata kei na lesoni me baleti Kalivari, ena tikina, wase 11, ena tikina e 19. Rogoca meu wilika mada na tikina Vola Tabu oqo ena mataka nikua, vosoti au. Me vukea wale ga na noqu wasea tiko vei keda ena mataka nikua, ko Kalivari ko e restore-taka lesu tale vei keda na tolu na ka eda vakayalia oya. Ko i qo e basika mai kina na mate ni Gone, ko e dau bibi kina na mate ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Wase 11 ena vola i Isikeli, ena tikina e 19. Rogoca meu wilika na cava e kaya na tikina Vola Tabu oqo. Ia ko na solia vei ira me ra lomavata, kau na tugana tale ga ki na lomamudou na yalo vou. Ia kau na kauta tani na yalo vatu mai na lomadra, ka solia vei ira na yalo vakalewe. Ena tikina e 18, a ra na yaco yani mai kea, kau na kauta tani mai kina na kena ka velavela kece, ka velavela kece ga, kei na kena vakasisila kece ga. Ni bera na veiwekani lomani me cakava na cakacaka ni veisautaki ni yalo ni tamata, ko na veisau oya, na ka bibi vua na Kalou me kauta tani laivi mada, sa i koya na noda ivalavala ca na kawa tamata. Ya na imatai ni cakacaka bibi ka mai cakava ko koya ena delana mai Kalivari. Ni sa cakava oti oya, sa qai qarava ko koya na cakacaka ni kena veisautaki na yalo vatu ena noda bula tamusuka na tamata. Ya na vanua e curu mai kina na ministry ni Yalo Tabu. Na ministry nei Jisu, or the earthly ministry of Jesus, kei na earthly ministry, kei na ministry of the Holy Spirit. Na basika mai ni Yalo Tabu ena noda bula, e cakacaka ni Kalou oya. Nanuma na nona vosa o Jisu ena vola i Joni wase 16. Ka vaqo ko koya, e vinaka vei kemudou meu lako yani. It is for your advantage that I go. Baleta niu sa lako, au na qai tala mai na Yalo Tabu. Ko na Yalo Tabu oqo, o koya ena qai mai cakava na cakacaka ni kena veisautaki, kau laivi na yalo vatu, lako mai na yalo vakalewe. Ko na yalo oqo, na veiwekani lomani, o koya e basika kina. Da sa vulica ena ka e kaya tiko vei keda na tikina e 27 ena vola i Isikeli wase 36. Ni sa lako na Yalo Tabu, na gauna e curu mai kina, kau laivi na yalo vatu, lako mai na Yalo Tabu. Na yalo oqo ena qai vagolei kemudou mo dou muria rawa na noqu ivunau, dou na vakabauta na noqu lewa ka cakava. E sega ni rawa ni dua na tamata e muria rawa na ivunau ni Kalou. E sega ni rawa ni dua na tamata e cakava rawa na ka e vinakata na Kalou meda cakava. E sega ni rawa. E nona cakacaka na Yalo Tabu oya. Ka sa tukuna rawa tiko vei keda na parofita o Isikeli, na Yalo Tabu oqo, na yalo vou oqo, o koya ena cakava o koya na cakacaka oya. O koya ena vagolei keda meda muria rawa na nona ivunau, eda vakabauta na nona lewa ka cakava. Ia na ikarua ni cakacaka, na cakacaka ni yalo vakalewe, na yalo vou, na Yalo Tabu ena noda bula. Na imatai ni cakacaka na kena kau laivi na vatu ena noda bula, se na ivalavala ca ena noda bula, ia na cakacaka nei Jisu. O koya na vatu era sa cata na matai ni vale, sa yaco me ivakadei. O koya na vatu oya, o koya e kauta laivi. Kauta laivi o koya na yalo vatu se na ivalavala ca ena noda bula tamusaka ni na tamata. Sa qai vakasosomitaka o koya, ia na nona lako mai na Yalo Tabu me clear-taka na ivalavala ca, na veiwekani lomani, na ministry nei Jisu, ka mai vakasosomitaka na cakacaka ni Yalo Tabu ena noda bula. Ia na veiwekani lomani, na ka bibi eda tara tiko ena noda lesoni ena mataka edaidai. Ni mataka au na qai tara tale tiko kina vei keda e dua tale na lesoni, Old and the New Covenant. Na ka me baleti rau na rua na veiyalayalati oqo. Ia na mataka mada ga edaidai, daru toka mada ga ena vica na vakasama oya. Dua, eda tamata ivalavala ca kece ga, ka sega ni rawa me dua na tamata e veisautaka rawa na nona bula itamata, na nona being. We are all sinful beings. O keda na tamata, sega ni rawa ni dua e veisautaka, sa vakadeitaka tiko vei keda oya. Jeremaia 13:23. Sega ni rawa ni dua na leopard. Qo e sega ni literal leopard, se literal Ethiopians. Sega, qo e vosa tiko me baleti keda na tamata, symbolic Ethiopian or symbolic leopards. Ka kaya tiko na tikina oqo, e sega ni dua e rawa ni veisautaka na kuli ni yagona. Na ka via kaya tiko, e sega ni rawa ni dua e kauta laivi rawa na yalo vatu mai na nona bula tamusaka ni e dua na tamata. Sa qai curu mai na cakacaka nei Jisu, o koya oqo, o koya e kauta laivi na vatu, o koya e kauta laivi na ivalavala ca. Ni sa lako laivi na ivalavala ca, sa qai curu mai vakavinaka, slot in mai vakavinaka na cakacaka ni Yalo Tabu. Ia rogoca, na cakacaka ni Yalo Tabu, na gauna e curu mai na cakacaka ni Yalo Tabu, e dua na ka levu me cakava na Yalo Tabu, na nona vagolea na tamata oya. Vagolea na tamata oya me muria rawa na nona ivunau, vakabauta na nona lewa ka cakava. Nikua e dredre me dua na tamata e muria rawa na ivunau e 10 ni Kalou. Dredre, sega ni rawa. Ena qai rawa ga ni cakava oya na noda ulutaga, ke sa experience-taka rawa o koya na hard work ena nona bula. Au via mai tinia na noda lesoni ena mataka tale edaidai. Au via mai tinia ena vakasama me baleta na noda sinai ena Yalo Tabu. Qo e dua na ulutaga dau veitalanoataki vakalevu, ka dau lailai sara. Ka Ka vaka toka na yaloka ni dilio na kena dau vakamacalataki, eda vakasinaiti ena Yalo Tabu vakaivei. E levu ga na kena vunautaki na Yalo Tabu kei na ka e cakava na Yalo Tabu ena noda bula. Ka sega vakadua meda dau rogoca me tukuni e veisautaki, e yaco vakacava na Yalo Tabu ki na nona bula tabasakani e dua na tamata. Ena vuna eda dau vakananumi tiko kina vakawasoma ena vatavata ni veiqaravi ni First Light Gospel Ministry, sai koya eda vakasinaiti ena Yalo Tabu vakaivei. I ke sa mai vakaraitaka toka vei keda na iVola Tabu. Ka ko Jeremaia oya, au na kauta laivi na yalo vatu, au na solia vei kemudou na yalo vakalewe. Na ka via kaya tiko o Jeremaia oqo, you have to acknowledge the removing of the stone heart. O iko mo acknowledge taka, o iko mo vakabauta oya. Ena cakacaka me cakava ko Jisu ena delana mai Kalivari. Ni o sa vakabauta oya, ka vei keda na imatai ni Joni wase e 5 na tikina e 1, sa vakasucumi keda na Kalou. Eda sa adoptaki ki na loma ni nona matavuvale na Kalou. Na ka talei duadua. Na ka e levu era dau kaya kina, veitalia ke o boko mai na VKB vakavuravura, o yau sa volai tu na yacaqu, au sa lewe ni matavuvale vakalomalagi. Na yacaqu sa volai tu ena VKB vakalomalagi. O cei e cakava oya? Na Kalou e cakava oya. Ka kaya kina na imatai ni Joni wase e 5 ena tikina e 1, ia kevaka eda sa vakadinata, eda sa vakabauta ni o Jisu na Karisito. Na veiwekani lomani, au sureti kemuni na vakarorogo tiko mai ena mataka tale edaidai, mo yalovinaka, mo ciqoma, ya na imatai ni cavuikalawa e cavuikalawa kina e dua na tamata. Me vakabauta rawa mada, me vakadinata ni o Jisu o koya na Mesaia, ni o Jisu na Karisito, ni o Jisu na Kristos, ni o Jisu na Saviour of the world. Ni ko Jisu sa mai cakava oti, ka kaya kina na delana mai Kalivari, it is finished. Na cakacaka ni noda vakabulai na kawatamata. Ia me mo vakabauta rawa. Rogoca, ena gauna ga o vakabauta kina oya, e vakasucumi iko na Kalou. Ka kaya na tikina oya, o koya sa vakabauta se vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, sa vakasucumi koya na Kalou. E veivakasucumi ke na Kalou. Koya na veiwekani lomani, e sega ni rawa ni da gaslight i ke. E sega ni rawa ni da veivakalomavinakataki i ke. Baleta na vanua oqo, na process oqo, e curu mai kina na Kalou. Baleta e kaya na tikina oya, sa vakasucumi koya na Kalou. Ia mo vakabauta rawa mada na cakacaka me cakava ko Jisu mai Kalivari. Ya na condition ni nona vakasucumi iko na Kalou ki na loma ni matavuvale vakalou. Na kena ikarua ni kabakaba, na veiwekani lomani, ni ko sa luve ni Kalou ena vuku ni nona veivakasucumi na Kalou oya. Kalatia wase 4 tikina e 6, sa qai tala na Kalou. Kalou e tala tale. E veivakasucumi, e tala tale na Kalou na Yalo ni Luvena ki na lomada. Ena gauna ga e curu kina na Yalo Tabu ki na loma ni dua tamusakani e dua na tamata. Ni qai curu na Yalo Tabu ki na loma ni dua na tamata, na veiwekani lomani, sa galala, sa yali na vatu. Koya oqo sa rawarawa kina me vagolei e dua na tamata me muria rawa na nona ivunau, vakabauta na nona lewa, ka cakava. Ka kaya tiko na tikina e 27 ena vola ni Isikeli na kena wase e 16. Au nuitaka na veiwekani lomani ena mataka edaidai, ena itukutuku eda mai tara tiko ena mataka nikua, ni veisau ni bula ni dua na tamata e vakatau na dina ni veisau ni heart. Kevaka e sega ni dina na veisau ni heart, ena vakaraitaka tale ga na itovo kei na nona bula e dua na tamata. Ena gauna e lai vunau kina, o koya ena sega ni vunautaka Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, the removing of the stony heart ena nona bula tamusuka ni dua na tamata, or the sinful person, being ni dua na tamata, e remove-taka na Kalou oya ena cakacaka nei Jisu ena delana mai Kalivari. Sa caka oti oya. Na veiwekani lomani, ni dua e sega ni se experience-taka oya, maumau wale, sa bau wadrega na cakacaka cava e cakava e dua na isoqosoqo lotu se dua na tamata me veisau kina e dua na itovo ena dravusa kulukulu. The heart needs to be changed first. Qo na imatai. Ia me veisau na heart oya, na veiwekani lomani, e gadrevi kina na Kalou. Da sa tara na kena tabernacle order ena mataka nikua, iMatai ni Joni wase 5 tikina e 1, Kalatia wase 4 ena tikina e 6. Vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda itukutuku ena mataka edaidai. Dua wale ga na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma. O kemuni ko ni a buli keimami. O kemuni ko ni mai qaravataka na lewe ni cakacaka ni kena vakasukai lesu tale vei keimami na ka keimami vakayalia ena gauna ni veibuli ena vuku ni mai valavala ca. Ka dua toka na tikina bibi keimami tara toka ena mataka nikua, sa i koya na yalo vakalewe, na Yalo Tabu, ko ni a ceguvi keimami kina mai na ivakatekivu. Ia me lesu tale na Yalo Tabu ki na neimami bula, ka toka vei keimami na lesoni ena mataka nikua, me keimami vakasucumi vou tale mai vei kemuni. Ka gaunisala se na condition ni mai vakasucumi vou tale mai vei kemuni, ia me keimami ciqoma ka vakabauta, sa i koya na cakacaka ni veivakabulai, na cakacaka ni veivakasavasavataki ni a cakava ena vukui keimami ena 2000 na yabaki sa oti ena delana mai Kalivari. Ni sa veisau rawa na yalo ni tamata me yalo vakalewe, sa na qai rawa ni lasika kina me cakava rawa na condition ni neimami marautaka vakamatavuvale, sa i koya na heavenly kingdom, se na eternal kingdom, se eternal life. O koya sa neimami oti tu ena vuku i Jisu. Sa vo ga me keimami meet-taka na condition me keimami curu kina ka marautaka. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na Yalo Tabu, vinaka vakalevu Kalivari. Vinaka vakalevu na luvemuni era dabe ka vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Sa masu tiko Turaga me ra na ceguvi, me ra na vakalougatataki mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga, me sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro na neimami iVakabula. Emeni Jisu. Au vakabauta ni da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka nikua, PTL, ena nona loloma, rawa tale me da vakayadrati, rawa tale me da mai rogoca tale kina e dua tale na itukutuku bibi. Niu sa vakavinavinakataki tale ga na viewers ko ni vakarorogo tiko mai ena taudaku ni vanua lomani saka oqo Viti. Kemuni na dau ni vakarorogo mai Amerika, England, Australia, New Zealand kei na veiyanuyanu tale eso. Niu sa vakavinavinakataki saka tiko ena mataka edaidai. Kei kemuni na dau ni vakarorogo ena vanua lomani oqo Viti. Vei kemuni na sema online tiko mai ena talivoni. Vinaka vakalevu na nomuni vakaiotaka na Kalou me vosa vei kemuni. Vinaka tale ga vakalevu na nomuni dau veimasulaki tiko mai. Au dau kerea tiko na nomuni veimasulaki. Vinaka tale ga vakalevu vei kemuni na sa dau share-taka tiko na itukutuku oqo. Vei kemuni niu vaka Facebook, ni yalovinaka niu share-taka. Na levu ga ni nomuni share-taka, na levu ni tamata e rawa ni rogoca na itukutuku. Ka ra vakarautaki ira baleta na itukutuku ena veiliutaki ni Yalo Tabu. O koya duadua ga na tools of preparation and time and tools of changes. Rau oqo rau kauta mai na veisau eda vulica tiko na mataka nikua, rau tale ga oqo rau kauta mai na kena vakarautaki na bula ni tamata ki na nona lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni kalougata saka tiko.